Animales de la granja. Español para niños con Natalia. Una gallina. Un gallo. Un pollito. Un cerdo. Una yegua. Un caballo. Un potro. Un ratón. Un pato. Un conejo. Una serpiente. Un burro. Una vaca. Un toro. Un becerro. Una cabra. Un chivo. Un cabrito. Una oveja. Un carnero. Un borrego. Suscríbete. Aprende español con Natalia en tu mundo de español.